La provincia de Cádiz en general creo que es un valor, una joya que aún todavía, o un diamante, que le quedan todavía aristas por pulir, pero no cabe duda de que el atractivo medioambiental que tiene nuestra provincia con las distintas comarcas y los distintos parques naturales que le circundan, yo creo que son atractivos y revulsivos para personas que solamente quieran venir a disfrutar del medio ambiente, como personas que quieran venir pues a hacer distintas actividades en nuestro medio ambiente, en nuestros distintos parques naturales. De hecho, al tener costa, al tener campiña, al tener sierra, estamos inmersos en parques que dan pues una posibilidad de actividades diversas, ¿no? Y bueno, desde turismo cinegético hasta turismo ornitológico, el turismo de sol y playa, es decir, dan muchas posibilidades de turismo de personas que quieren hacer senderismo y es una manera de cuidar nuestro medio ambiente, porque todas esas personas que vienen y que lo visitan, pues hacen un cuidado del mismo. Es decir, hay que llamar la atención, por supuesto, de que tenemos que poner los mecanismos en marcha para cuidarlo, pero el que vengan tantas personas a nuestros parques naturales hace que nos demos cuenta del valor medioambiental que tenemos, las posibilidades que tienen, y estoy totalmente convencida de que son personas concienciadas y que a la vez lo que van a ayudar es a cuidar nuestro medio ambiente. Soy una enamorada de la provincia de Cádiz, en todos sus aspectos. La parte de la costa es envidiable, la parte de la sierra también, y la parte de la campiña pues es otra parte muy importante de la provincia de Cádiz. Yo creo que yo haría un llamamiento para una visita en su conjunto, es decir, y además son 44 municipios, 11 entidades locales autónomas, muy fácil de hacer un recorrido por nuestra provincia. Un día puedes estar en la playa y a pocos kilómetros pues puedes encontrarte campiña, y a pocos kilómetros de la campiña te puedes encontrar la sierra. Y para mí sería difícil, porque poner un trocito de mi provincia dentro de mi corazón. Está claro que hay aspectos y municipios y zonas, ya no solamente municipios, sino zonas de la provincia que tienen un atractivo fundamental. Por ponerte a lo mejor algún ejemplo, por no quedarme, yo invitaría desde aquí a visitar la Vía Verde de la Sierra de Cádiz. Y invitaría a que la visitáramos, porque en proyecto tenemos que se culminen todos los antiguos trazados de ferrocarriles, se culminen como vía verde. Entonces, el ver en la actualidad
cómo un trazado de ferrocarril está inmerso en este entorno natural como es la Sierra Gaditana, también con municipios de la Sierra de Sevilla, porque la Vía Verde de Cádiz, bueno, pues son las dos provincias las que la completan. Pero como ejemplo lo pondría, pero también por el hecho de que tenemos en mente y estamos trabajando y desarrollando pues el completar, ¿no? El poder tener, bueno, pues esta vía verde completa, ese antiguo trazado de tren que pueda ser desde Jerez hasta Olvera.